Ago, nyateƒe matrɔmatrɔ wònye be kawohɔnuwo gbea yeyewo ɖo eye egbee ʋe dona. Ŋebunɔ aɖeke medoa ŋebunɔ ƒe gbe o eya ta ele na mí be míasrɔ̃ míaƒe gbegbɔgblɔwo, míasrɔ̃ míaƒe dekɔnuwo, míalé wo me ɖe asi eye míado wo ɖe nɔnɔ. Eya ta egbea mele gbɔwò be míasrɔ̃ eŋe ŋkɔ aɖewo kple ale si woƒoa wo ɖo. Ŋkɔ gbãtɔ si le nye agbalẽ dzi si ŋu míalé ŋku ɖoa ye nye kpebi. Woƒoa ŋkɔ sia ɖo be kpebitubi. Amenɔmidzi medrana afɔ o. Kpebitubi. Amenɔmidzi medrana afɔ o. Ke ŋkɔ evelia si ŋu míalé ŋku ɖoa eye nye kpogli. Woƒoa ŋkɔ sia ɖo be kpogli avuwo dze adã. Kpogli avuwo dze adã. Ŋkɔ etɔ̃lia si ŋu míalé ŋku ɖoa eyae nye gakpo. Woƒoa ŋkɔ sia ɖo be gakpo. Gakpo megbɔa ŋudɔ me o ava gba ta na ɖeviawo. Gakpo megbɔa ŋudɔ me o ava gba ta na ɖeviawo. Enukɔ enelia si ŋu míalé ŋku ɖoa eyae nye kudolo. Woƒoa ŋkɔ sia ɖo be kudolo agbemaɖe egɔme. Kudolo agbemaɖe egɔme. Ŋkɔ atɔ̃lia si ŋu míalé ŋku ɖoa eyae nye kumedzro. Woƒoa ŋkɔ sia ɖo be kumedzro. Ne kumedzro medze oa alo ne kumedzro medze wò kpɔ o la, mègaƒo adegbe alo mègaƒo ame degbe o. Matrɔ ato edzi na wò. Kumedzro. Ne kumedzro medze wò kpɔ o la, mègaƒo ame degbe o. Ke ŋkɔ adelia si ŋu míalé ŋku ɖoa eye nye lãklitse. Woƒoa ŋkɔ sia ɖo be lãklitse. Ebe yewoe mi dzata kple ge. Lãklitse ebe yewoe mi dzata kple ge. Ke ŋkɔ adrelia si ŋu míalé ŋku ɖoa eyae nye lãdribe. Woƒoa ŋkɔ sia ɖo be lãdribe. Ebe yewoe do avu na lãgã lãgãwo. Lãdribe ebe yewoe do avu na lãgã lãgãwo. Ke ŋkɔ enyilia si ŋu míalé ŋku ɖoa eyae nye lãnyiɖokui. Ƒoa ŋkɔ sia ɖo kpuie ko be lãnyiɖokui meɖia ku o. Lãnyiɖokui meɖia ku o. Ke ŋkɔ asiekelia si ŋu míalé ŋku ɖoa eyae nye koɖoŋɔtsi. Woƒoa ŋkɔ sia ɖo be koɖoŋɔtsi mesea ya o. Wole detsi ƒom le ho nele gɛ le eƒe ya sem. Matrɔ ato dzi na wò. Koɖoŋɔtsi. Woƒoa ŋkɔ sia ɖo be koɖoŋɔtsi mesea ya o. Wole detsi ƒom le ho nele gɛ le eƒe ya sem. Ŋkɔ ewolia si ŋu míalé ŋku ɖoa eyae nye logo. Logo. Woƒoa ŋkɔ sia ɖo be logo azago. Ati si dze eve ɖeka nekli. Logo azago. Ati si dze eve ɖeka nekli. Ŋkɔ wuiɖekɛlia si ŋu míalé ŋku ɖo eyae nye logo ƒoƒo evelia. Ŋkɔe nye logo. Wogaƒoe ɖo be logo azago. Atia metsi o gake abi di be yeakpee ɖo. Logo azago. Atia metsi o gake abi di be yeakpee ɖo. Ke ŋkɔ wuievelia si nenye mamlɛtɔ le egbe ƒe nusɔsrɔ̃ ƒe akpa dzia eyae nye matekpɔ alo numatekpɔ. Woƒoa ŋkɔ sia ɖo be numatekpɔe tsoa dzika ƒo na ame. Numatekpɔe tsoa dzika ƒo na ame. Akpe meɖe kuku na subscribe ɖe nye YouTube channel eye nàma nusɔsrɔ̃ sia kple ame geɖewo be míado míaƒe eŋegbe kple míaƒe dekɔnu ɖe ŋgɔ.